Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wananya watukufu, ikao mzalihania harumwa yentsi ya Mbwankuu, wananya ikao nyontsi pia nyi udunga le daho lahe ye Nour Info, ndo mbushiriani masihu mema ya khairi. Hanyi pvanu ikao ndo mdjihundrao. Sha zo wadjibu wandru hama ndasi, eka ndjema zidjiri, wandru wadjuwe wazionese. Pvenge, ha isimu shangu mimi Sagaf, na le daho la Nour Info, rika udja uzadeni, harumwa omdji wa Madjeweni, harumwa ye Mbwankuu, harumwa makhsus nde midji mili ikao ikana ye derby, usiku wa juzi, karidja wahira henda raka sur terrain, sha iyo ketsu ziya uka leo, karidjira wafereshe wo waili ze kabila zo mbili. Apvo mdjo subuti nambe Madjeweni, na nyuma milima Mbwankuu. Pvanu rizambao, ngamwonao, Madjeweni ngwao harumwa fête, ikao iwabalia, hawo wontsi he namna ikao ye furaha iwandjia mo zongoni hawo, iyo haki yahao wafête, wadjiviwa ze roho zahao, hauka wafanya parcours ikao ika ndziro, yapvo pvao ladhima wadjiviwe. Sha heza kweli, djokeri mndru yasome pvo dju yawo yaone uka pvanu Sagaf ngu félicité Madjeweni. Madjeweni ngani mfélicité. Sha ngapvo yamtrendeya nyuma milima. Tsidjipvo roho hangu no mdji wa nyuma milima. Hakika, nyuma milima, ye geste yaifanya, hafanya ki mdji ikao ridjodjuwa hamba nyuma milima, harumwa ye Mbwankuu, pvo watrendi, harumwa ustaarabu kwadjadungwa. Ngamkeradhi rambe le kalima ilo, ilo mbese lidjo ulingana ne swifa ikao nyuma milima hafanya usiku wa juzi, ye geste yaifanya. Baada he victoire ikao FC Fekandza haihundru harumwa mdji wa Undroni, sha baada waredjei mo midjini, hakikatan, nyuma milima hafanya geste ikao idjisa. Ilo bombe yo riwombeyao harumwa ye Mbwankuu yahatru ye amani ihale dara. E nyuma milima hafanya. Madahe match yahisa, wandru wendji ikao waka udjipasua zitswa ya ukaya eke match inu ngerelwao swa ngapvwadjo ukaya baya sur terrain, swa ngapvwadjo uruha baadhwi ya wandru harumwa ze ntsanantsa zahe ye Ngazidja, eka Bahani, eka Bangwakuni pvanu Nyamawi, sha ngapvo frontière ndzima yapvo idjo ubaziwa, hasibabu nde match inu, mana kena hwisa ha wema. Yo nde namna ze nyiwengwe zakaya. Baadhwi ya wandru, minhum hata mimi tsizifikiri. Mana tsizindjia pvanu tsizinadi ya ukaya, ngariwambao we amani parihani, sha rizidhwani ngazidjo udjiri, kazidjadjiri. Kinyume ya yapvo, wananyasi wa nyuma milima, warituliza ze roho zahatru, warambia ukaya, asha, namkeradhi, bo Mbwankuu, ba pvanu sisi nyuma milima, sisi rizalwa, risomo, ngaridjuwao ye fasiri ya wandru wandzao wende usoni. Yo nde geste nyuma milima ifanya. Nyuma milima hafanya, washindwa sur terrain, washindwa. Waremwa ye wakoremwa, waredjei wende zao. Kamdjashiya baya ho ndziani, kapvatsi mndru djo towa ushahidi ya ukaya omdji wa nyuma milima, ngapvo shababi nyuma milima yafanya réaction mbi tsoka yontsi. Sha wadaza wende zao. Epvo wenda zao, wende waridi wakantsi wadjirongoza. Ya ukaya pvanu sisi, karidjaibiwa. Karidjatabiha ze roho zahatru. Karitsuona dzitso bila ukaya pvanu Madjeweni nde ya harishindi, halafu sisi wandru, ukaya ridjuhe, rende rawadjuluza nde narende. Nyuma milima, hadjo hatriya magari mafura, hadungana na délégation iruha, yende harumwa mdji wa Madjeweni, wende wapveho mhono wa uzade wahao, usoni mwa wananyao wa Fekandza, no mdji kamili wa Madjeweni. Izo nde zadjiri. Bahi, iyo nde uonesao solidarité. Iyo nde uonesao owengwe wa shababi mkombozi, Mbwankuu ikao ngufikiri yakombowe e région ili yenshi harumwa hawa ya amani. Izo nde zionesao ze nvuu ne ze djitihadi ikao si wasaya ngarinjia harumwa ze réseaux zinu, Apvo mdru subuti nambe ne shikao sha nyumeni ikao shikantsi harumwa ye mbwa nkuu apvasa ngashendao, ili urekebeshe midji yahatru, ye mazababi waelewe ya uka karina udjuwa rangu pvala hata apvasa mbwa nkuu itsoka ya région ya Mabaya. Ladhima ye mwana mbwa nkuu ngudjo djuwa ukaya ndaye ne ye mwananya wa mdji mdrwadji, au région ndrwadji, au bavu ndrwadji, ili wakaye harumwa hawa ya usalama na uamani. Yo nde mana ho mpango unu wo usiku wa leo, ndizo namba pvanu. Apvo mdru ngena ruhusa. Tsitriya numéro pvo dju yaho. 329 71 17. Ye numéro iyo, mdru ngudjo djuwa ya ripare. Eka ngo riparo appel normal, eka ngo paro WhatsApp, wende uono. Eka huripara, urambiye izo shikiyo usoni mwa ushababi wa mbwa nkuu. Holiho ndo mwendo warengwa. Apvasa rendao. Ngamdjo rudi nambe hadisi yadjiri sur terrain. Wandru wakaulinda. Mimi tsika ufikiri ukaya holiho zila kipu mbili za mbwa nkuu rizidjuwao, bahi ndjaka urenga uka ngapvo mdji mdzima harumwa mbwa nkuu wadjo kiri walale, ike kwana hwenda ho matshini. Tsika ufikiri wandru wontsi piya ngwadjo enda ho matshini. Sha malgré tout, Madjeweni ha dominé ye stade, hauka ye jeune ika nyindji, rahula heze ralidjana, ra VIP, sha iho Madjeweni ha débarqué, haonesa ukaya inu nde fikandza ya Madjeweni, ngarihimiliyao, ngasi ma prêt, eka le bavu la mbwa nkuu kwadjadja leo, sha leo ngarendao si wa Madjeweni. Bahi wende, riziwono he namna ze ndrongoo zakaya. Apvo riwafereshea. Bahati ndjema yahao, wana wa Madjeweni ikao waonesa ye djitihadi yahao, ne ze ndrongoo zahao. Mwana Mabili, salut. Hauka ngasi pvanu heli yo tsiparisa message pvanu ya ukaya Idi mwananyasi Ahmed, ho mdjini Madjeweni, ngwambo ukaya. Mana ika mdru hanandzishe message, mi ngamdjo isoma. Ngamdjo some message, ngwambo ukaya. Arika udjuwa uka le bavu la mbwa nkuu, ibidi ike wake ha windji ho terrain, sha karitsudjuwa ezala wana hindri, hata wapuziziwa watsuka ho terrain. Izo rakomba nde amani nwe amani ipviri. Yo nde message yadja pvanu ya mwanama Ahmed ho Madjeweni. Ngasi harumwa mpango wahatru, rimwambia nuka mdru ngudjo djuwa uripara, ambe ze ndrongoo mdru ngudjo djuwa handziha, ngaridjo someza ndzihwa. Haini ndrongoo zidjo hudja, ngaridjo djuwa zifanya namna zidjo hudja. Sha ladhima rimwoneseni. Ngapvo ikao sha nyumeni, ikao wandru wendji kwatsushidjuwa. She ikao isho, ikao shikantsi, ili shilekeze omwendo usoni wahe shababi mbwa nkuu. She ikao isho, haini mdji wahe mbwa nkuu, nguona ma responsable yapvo, ngwao pvwadzima, ngwafikiriliyao emidji yahe mbwa nkuu. Yapvo ngedjo kiri, na idjamba nayi yake bavuni yambo ukaya no, wao kwadjari wakili wandru wao. Wandru wangapvi wao mdjini hunu walo yapvo, wao kwadjari wakili. Idjo kiri wazambe. Sha iyo ketsu sababisha ukaya, yapvo she ikao kashitsi. Fa labda ngedjo ka yeye mwindi katsi, harumwa e mendeleo usoni. Sha shila ikao, isho ngashidjo baki yapvo hata jusqu'au bout. Hauka she ikao, shisa shirasmishiha, wandru wamba ndizo eshe ikao shinu ngashibakiyo ili hautsaha ye amani yahe mbwa nkuu ihale dara oharumwa le bavu lahatru. She ikao isho shidjuha, usiku wa juzi, pvo rilio harumwa ndrongoo za uzade, za udjili wananyasi wa Fikandza, sha she ikao isho usiku wa juzi shidjuha, rende harumwa mdji wa Bandamadji, pvo onese hama uni yapvo mziwono harumwa ye Nord Info, riroha yapvo rende telezini amani parihaniha yapvo, wandru wanikana miadi ya udjuwa wandru watekeleze usiku ikao ngodjo ka mdzima wandru wake wontsi piya, miadi yo timu ifanyishiha. Wandru warudi tsena holiho nde za haja zahe ye matshi inu, sha wabuha baadhwi ya ma responsable, wende nyuma milima, wende wawaeleza, nyuma milima wakwadja katengwe mbili, wamba kaika nyinyi mroha mdje mtsahe amani harumwa mdji wa nyuma milima, izo ndizo rilo nizo pvanu rifikiri yokaya, wananyasi wa Madjeweni karina udjo warantsi, quel que soit hini djo kazidjiri. Kapvana ukaya hata mba mushkili tsoka uyontsi. Ndizo zinu ngwezo zifanyishiha. Mimi tsamba mndru yanambiye, ndo we yaishiya ka ngapvo mndru yaulwawa, au yarongoziwa nayi, holiho, ndapvo nyuma milima kayashindwa. Pvanu wendo ndjungwa hafili hauka ya, félicitations Madjeweni. Félicitations Madjeweni, mfanyao. Mimi félicitations Madjeweni. Sha franchement ika ngapvo wandru woshukuriwa. Wo nyuma milima, ndi wa mwando. Mtsiwone yasa yaroha. Mwana mama Hamdu Djuma. Wa alaikum salam. Mwana mama Hamdu Djuma, mmono Amari, salamu pvanu. Wa alaikum salam. Ika ngapvo wandru woshukuriwa, wao tsi ndo wa Madjeweni washinda walo na furaha. Ba izo ziwandjiya, apvo apvaha ngwao harumwa furaha. Izo nde za kweli, iyo félicitations ya Madjeweni FC Fekandza. Sha eka ngapvo wandru wodjuwa riparanyihe kibavu, kishababi. Riwendele uzadeni, wo ndo mdji mtukufu wa nyuma milima, pvo yatsokubali, ba isho nde sharipuziza. Shinu nde sharipuziza. Ndo tsosubuti, mndru yakene mwananya, mwananya afanye ndrongo ndjema, pvahu wewe roho yaho djibiwe ukubali uka pvanu kweli, ye mwanama istahiki yanishinde. Yaani ye esprit sportif. Inu nde yaripuziza swafi harumwa ze terrain za Mbwankuu. Ndo ujinga mwindji kaungu halao dara makati mendji ujiri harumwa ze terrain za Mbwankuu. Nyuma milima hazihakikisha uka ngebidiyo o wengwe uwo urohe mwana Mbwankuu. Eke mwana Mbwankuu hashindwa, yadjuwa ukana pvanu mndru udjo kana mahoza, mndru udjo latsa mapesa, mndru udjo latsa wakati, mndru udjo fanyao, izo zontsi piya mndru udjo uzilatsa. Sha mndru eka hashindwa mndru kubali uka pvanu tsishindwa, sha mndru kanu kumsi yaonesa uka mi nde mkaidi. Ngamdjo wana, ngamdjo menya magari, ngamdjo sampanyi wandru wadjo ko midjini ho, ngamdjo heya harumwa réseau ni ndeye, ngamdjo fanyao, ngamdjo sisa, izo tsi ndizo kwa wandru udjo fanya. Pvenge wananyasi watukufu wa nyuma milima, mimi Sadafu, ngam wapvesho marahaba mendji holiho nde geste, mna geste mtiti wamfanya uwo, rishukuriya, rishukuriya, ze ndrongo ikao nde zafanyishiha. Tsiparisa barua pvanu, uka ngaridjo lusome zilo pvanu, tsiparisa barua pvanu yahe mwananyasi woyi Abdulatif ngwambo ukaya. Holiho ndami, mi ndjangu harumwa mdji mdzima wahe Mbwankuu, sha mi udjibiwa nezifanyishiyao harumwa le bavu la Mbwankuu, holiho nde match yo siku wa juzi, ratsuishiya, ratsuona ndrongo mbi zadjiri harumwa mdji mdzima, itsoka yontsi. Ngamdhwani ye mwana malawo ne sokaya. Eza mfurahisha hakuu, ndapvo ika ye match ipviri, yende hata ihisa. Sha kapvadjadjiri hawa ndziro ikao ishumpiza wandru, yende itriya problème au polémique, harumwa o emidji isababishe ndrongo za kishababi wa, mazababi wadjirenge. Izo ndo point ikao hazandziha pvanu. Epvenge, mkeradhi baba nise barua ngizo zindji, be karishindi risome ze barua zinu, pvo ndo pvanu ridjo shinda ridjimaîtriser ne zabaki, hauzamba. Ngamina barua wadjau yahe mwananyasi, woyi mwanamshe wahatru, Fatima, ngwambo ukaya. Mimi holiho nde match ya juzi, ya Madjeweni na nyuma milima, eroho yahangu yandiso renga sura ya ndjema, holiho nde libavu la Mbwankuu ye geste ya juzi irinika tamaa indji ya ukaya katsi leo maudu ngapvo zidjo ufanyishiha ha undro. Marahaba mendji mwanamshe wahatru Fatima, holiho nde message yahe yaipveha, yakaonese maoni yahe. Tsizamba ndo ka mndru ngwandzo yaripare, mndru ngudjo ripara yapvo harumwa ye 329 71 17, hau mndru yandzihe message, hau mndru yapare WhatsApp, hau normal, mndru ngudjo uzifanya yapvo, ili ribaki pvwadzima harumwa mpango wahatru unu wa féliciter wananyasi wa Madjeweni, nano mdji wa nyuma milima holiho nde match ya juzi. Izo nde zadjiri pvanu, ngapvo wasa tsena. Ngamono inu barua, woyi nde mwanama Abdu, ngwambo ukaya, Mwana Masagafu. Mwana Masagafu, mimi ngami ndawe holiho, ndo siku wa juzi, eka ngapvo fereshewa uwo ndo mdji wa Nyumamilima, rangu watsokubali ukaya washindwa, warenge wa 3 points. Izo muhimu, raha no wamba washindi, walo na uzade wahao, wao kwadjadjo djuwa mana no washindi. Hakika mwanama, hakika, izo ndeza kweli. Wadjau, ngamsome ze barua ni rewao pvanu pia rangu wana matukufu mrangaliyao, narisome ze barua, eshilika ngawantsoho wapare, pva wambeza hao, wadjodjo para, sha naritrende ridunge ze barua zadja pvanu. Mana katsina dakika zindji no mpango wahatru, ngasina dakika 30 bahi. D'ailleurs, sa ripvitsi dakika 15, apvo ngamdjuwao dakika 15 zabaki, nasome ze barua za wandru. Ngamina barua ya mwananyasi Aminata, ngwambo ukaya, mwanama hangu, samahani, ndjangu ha harumwa ele bavu la Mbwankuu, sha ngamdjiliyo midji mili inu uzadeni, holiho nde match yapvira ha hawa ya amani, no rikahishiya zindji zambwao ukaya ngazidjopvira nayi harumwa e match inu. Izo ndeza hambwa pvanu. Hunu ngamina message wadjau ya woyi Maulida Abdu Bangwakuni. Maulida Abdu Bangwakuni. Frère Sagaf. Barua yahangu, marahaba hosoni mwaho, pvwadja na mpango unu. Marahaba hosoni mwa Nyumamilima yakubali ka hashindwa. Izo nde makalima nandza niyambe basi. Marahaba hosoni mwaho mwana Masagafu, hosoni mwa mpango unu, nana marahaba no mdji wa Nyumamilima, pvwatsokubali ukaya hashindwa. Yo nde barua ya mwananyasi Maulida rangu ndayiho Bangwakuni. Ngamdjorenga barua yasa tsena, haukaya ha, tsimwambiyani ndro, mpango unu, ubaki harumwa message na appel. Dakika 30 basi, riro harumwa mpango unu. Ngamina message. Izo ndeza ndziho wazindji, ngamdjuwa ko wendji wo kwandza wandjiya harumwa e réseau warongowe. Sha wo handza wandzihe bahi yani wakomante mahadisi basi. Ngamina message pvanu ya ukaya, mwana Masagafu, ikaya hushindi huwaswili harumwa o mdji wa Madjeweni, ridjodjuwa zindji, haukaya, hata na leo, ngaritsungo ambiance bahi sha kari kwatsina wazambao. Marahaba, yo fikira. Yo fikira, ngaridjo hifanya mwanama, t'inquiète pas, ngaridjo zifanyika Mngu apvendze, henu wakati nafasi djo buha, ngaridjo waswili harumwa mdji wa Madjeweni, nde radjuwe hawa heli liyo harumwa mdji wa Madjeweni, insha Allah. Ndo wonesa mbapvi ye shari hantsi pvanu, barenge barua ya muda mwindji, sha ramba ukaya, siku wa juzi ye match ya Madjeweni na Nyumamilima ipviri, match ikao ika ndziro, wandru wontsi pia wakahidhwa ni ya ndrongoo mbi ya ukaya pvo swiri ngawadjo djiri problème fulani, swiri ngawadjo kadjau, swiri ngazidjo heza, swiri ngazidjo. Izo nde zindrongoo ikao zika hambishiha yapvo pia, sha kinyume mwa yapvo, kapvadjadjiri hata problème, kapvatsi mndru yasukumlwa, kapvatsi mndru yadeziwa, kapvatsi mndru yafanywa mba ndrongoo tsokao yontsi sha ye match ipviri ndro, wandru wontsi pia wo waredjeyi mo midjini ha hawa ya amani, Nyumamilima ye yashindwa hakubali uka hashindwa kadja fanya réaction ya kambi. Pvenge yapvo izo ndrongoo ndjema ikao, sontsi pia haini mndru hadjipvwa nizo, holiho nde match iyo, wandru wakahidhwania no yapvira ndro. Izo ndeza rihantsi pvanu leo, riwombao dua, le bavu la Mbwankuu, apvo apvaha ngaridjo djuwa rambe ukaya, ngasina FC Hantsindzi, wenge D1, isho nde shetswa daho. Yani wo nde mndru mdzima, harumwa le bavu la Mbwankuu, wo nde mndru mdzima. Uliyo harumwa le bavu la Mbwankuu, FC Hantsindzi. Apvo apvasa hadja hakodungwa no wana hahe waili, au rambe ze ekipu zilo mtsini mwahe, mbili ikao ngizo D2, baada FC Hantsindzi yaliyo D1, Sha hunu ngapvo ekipu mbili, ikao apvasa ngazimilikiyo D2, apvo ngaridjo hamba yo Amicale ya Shezani, wadjau nana ye FC Fekanza ikao unu mwaha, rangu maha mindji yatimizi maha kume na mbahindru, FC Fekanza yaliyo sur terrain, sha unu mwaha hafusu hono le djuwa hamba ukaya leo ngamdjiyo harumwa ye D2, nende naone mbapvi ye ziliyo yapvo mana kazitsi zo rantsiya. Mpango unu ngarufanyao leo, ngodjo uredjei maudu, ngodjo uredjei usiku wa saya, ukaya unu uzade, warene ya harumwa le bavu, wenge apvo, wananyasi wa Madjeweni, ridjiya ho zadeni, nyi mlo manga wananyasi wa Madjeweni ridjo zadeni, walo pvanu ridjo zadeni, sha tsi zamba ndro, wa Madjeweni wao ngwaona furaha, haini mndru ngudjuo kao ngwaona furaha, wende uzadeni. Sha haini mwanama Mnyumamilima, uliyo harumwa mdji wa Nyumamilima, nane uliyo manga, mimi Sagafu. Franchement, ye diaspora ya Nyumamilima. Franchement, ye bureau ya Nyumamilima hususwani sport. Franchement, ze naswaha zaho wababa wa Nyumamilima. Nanu wadzadze wa Nyumamilima. Mimi Sagafu, ngamzi reconnaisse ya ukaya wafanya hazi. Pvanu wandru ngwavumbuliwao le bavu. Pvanu wandru ngwavumbuliwao le bavu, sha mbe senga pvoko kwatsulidjuwa. Sha ngamdjuo ukaya haini mndru yeko udjuwa Nyumamilima rangu djana na leo, ngudjuo ka uwo mdji kao trois points quatre tsi kore ngwadja uyendeza. Halafu eza kori zindjipvize mimi Sagafu. Ndapvo Nyumamilima nda yashindwa. Yaredjei yenda zahe. Kapvadja djira tandrongo. Kadjafanya ba kadjasisa. Sha kori tsena tsahe mafura tsiye magarini, wandru wadjuhe wandje magarini, wende Madjeweni, wende uzadeni. Ani mndru natso imagine mbapvi situation iyo. Ya uhakika Nyumamilima nge mndru hindri. Yapvo Nyumamilima haonesa ndrongo hindri. Eyo tsi neema. Eyo tsi nda ila solidarité. Wo tsi nda ula mkowa dzima. Yo tsi nda ila neema. Yo tsi nda zila ndrongo ndjema ikao zo udja harumwa midji wandru wazishukuria, tsi ndizo. Antsu amini ke ngapvo mba mndru ikao hadjusubuti yambe uka Nyumamilima wo kale kana shuwa ende. Ah, non, non, non. Non, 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 ngapvo watoto wa Nyumamilima. Ko heni mndru adjo vura mkaba wa mbali yambe kapvatsu ha mndru ivo. Ngwelewa, sha waelewa, warambuwa wamba kano, sirishindwa. Tsena mndru atsidiwa zo ka Nyumamilima, unu tsi mwa wa mwando sha, Nyumamilima halaziwa, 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 maha yarema, enu wakati ili yende D2, kadja paro lemewa ne sport. Ye diaspora walo, pvao walo manga, kwadja paro amba wanu ngarontso wana hatru watsende harumwa sport ba, randisi rangu hale kartsudjuwa mavuna ndo indrini. Sha waelewa, mndru naelewe mbapvi iyo, yapvo Nyumamilima, hakika Mungu, kadja balighi ndrongo za mpira. Franchement, mimi, merci infiniment. Merci infiniment ya wananyasi wa Nyumamilima ikao ngwao manga, nanu walo pvanu, ne hazi yafanyishiha, udjumwa tso sensibiliser o watoto wanu, au ye mabani hatru wanu, au mazuki watru wanu, ili watsifanye hata nkodo, watsifanye umani, watsifanye hina, watsifanye hata mba ndrongo tsoka uyontsi. Awezere amini, ya uka ngapvo tamaya indji harumwa mbwa nkuu usoni mwa wana. Pvenge apvo, bahati ndjema, mimi ngamdjo ibushiri wandru wontsi pia ikao ngwaridungao, hauka pvabaki dakika ndraru basi, usoni mwa mpango watru unu, tsiferesheya haku ye FC Fekanza, holiho nde victoire waiparisa, hauka wo mdji, harumwa midji ya mbwa nkuu, ngamferesheyo omwendo hao, mara ya mwando D2, hauka ya wa marqué histoire ikao, franchement, ni mndru haka, ani haka un peu bizarre, usoni mwiyo. Fekanza. Fekanza ikao, baada maha kume na mbahindru, yaka D3, yafanya maha iyo pia D3, yadja unu mwaha, yandisa terrain, yaifanya, ya vite fait. No ili, apvo mndru nashinde yaramba uka wakana vision. Ani wakana pvezo matso hau kana no mwaha ndo ngaridungao, ngarendao, ngarendao. Wafanye terrain hao, waelekeza kusuivre ze match zahao yao. Wadje wandjie heni pvo ndjia, wadungu ze match zahao, zende ndro, wao, riwono ndro, riishiya ndro, kawadja djiri problème ya Madjeweni na mdji tsoka uyontsi sha wadji mobiliser, wakaya harumwa hawa ya amana hata wawaswili leo ngwendao D2, eka Mngu apvendze, Insha Allah, pvapvo ngaridjoka pvwadzima hasontsi pia, mana iyo ndeza mwafaka, izo ndeza wadjibu rizifanye hasontsi. Mnyezi Mungu ngudjo bahatisha, ike bahati ndjema wananyasi wa Afrikanza, washinde warambushiwa ya ukaya iyo nde heli, leo ndawo, shele watsidjwenda D2, ba iho pvona udziro. Mtsende D2. Mri matshi mbili, ndraru au nne ntsanu za mwando mshindwa, mwandisa baya, mndru naelewe. Mndru naelewe système. Ukaya, tsanyi mshindi, mwende yapvo, kapvatsi problème. FC Afrikanza, karidjamba mdo enshi mabaya. Sha sisi ngaritanabahishawo, ye supporter ya FC Afrikanza, ya ukaya ngamwonao iyo nde heli, mndru udjwa ushindwa hadaza. Mndru udjwa ushindwa hende Buzadeni, hama ndizo nyuma milima yafanya. Uyadja Madjeweni. Apvo ka Madjeweni hwende D2, maudu. Huri matshi ntsanu za mwando elewa kwaya apvo ejweri ula haho. Ilo lika D3, lika udja D2. Donc, ngapvo ndrongo ikao kamna ushinda mzi maîtriser matshi mbili ndraru za mwando. Izo conditions ikao ziheya harumwa sport. Haini mndru atsidjo baliya. Ila swafurwa ila, ba iho tsi D3. Iho tsi D3. Mengi ya wana wanyuma milima, wana ma Madjeweni, mahususu ndo wa Madjeweni, na mdjuwe ukaya lazima pvwatsahwa majori ikao ngwaona mbapvi ya expérience ya D3, ikao ngwadjo ushinda wakentsi wadjimesure, wafikiri ndro ye matshi mbili, ndraru, nne, ntsanu, hoke, eke direction za heze matshi ntsanu za mwando, bwana ma Afrikanza. Afrikanza harimwa zo D2, yapvo mimi ngamdjo subuti nambe ukaya yapvo Afrikanza haridi haredjei D3. Mndru naelewe iyo ndro. Eka ya Afrikanza D2, hadja hende, ani kadja recruter majoueur ikao ngayona capacité ya D2. Bahi eka mwende iho, mfanya matshi ntsanu za mwando. Kamdjashinda ze matshi mbili au ndraru yapvo, apvo ngamdjo rudi nimwambiyeni ukaya ngamdjo redjei D3. Ze Mngu nampvoneni ne shari. Hauka mimi mengoni mwa wandru wadjo djibiwa kambaki D2 iho. Insha Allah mrudi mfete yapvo, mfanye exploit, mwende D1. Ika Mngu apvendze. Sha mndru naelewe ndro zo nahamba, mndru atsudjo enda hamba ka sha Sagafa kahamba ukaya Afrikanza iredjei D3. Tsi zo nahamba. Ngamwombeyo ze ndjema zidjiri. Sha izo naswaha nimnikaoni Afrikanza. Esheleye ba D2, iho tsi D3. Emna baya m D3, wo tsi ndele baya djinene la D2. Sha mvumbuo baya la sur terrain. Ntsu hamba baya la nkodo la uwana. Ama mbo de matshi wiyo. Ye dege ko udjiri, usoni mwe majoueur, wa tsi wana majoueur ikao mka D3, mka utriye mabeli makandza. Mwana mafakihi no asa wako bazi za D3. Iyo tsi ndiho hata. Pvenge ngapvo ze conditions, ngapvo ila namna wandru wakofanya D2. No wandru washindi wahimiliya ye djirma ya D2. Iyo nde naswaha yahangu, no wanama wa Afrikanza, eza baki yapvo ngaridjo uzienshi maudu, wakati mwambiyo ka maudu wadjao ngaridjo kana mpango unu, sha leo rikandza rupvirilie, Mngu adjaliye leo rika harumwa barua zindji ikao zandziwa pvanu na zisoma pvanu. Félicitations ya Afrikanza, félicitations ya Afrikanza, ridjo zadeni, ngaridjo kana mo rike wanono, ridje rienshi raha ya D2 yahanyu, eka Mngu apvendze, rione matshi ndjema zidjo udjisa, eka Mngu apvendze. Hata mpaka ndapvo, ngaridjo onana harumwa za sa tsena, insha Allah. Ahsantum, marahaba mendji. Insha Allah, ngaridjo kana heri.